Bekkunore siji benne madan, aro bekkunore jar halomai um um hojpana. Te Chakma bab-bei ma-bon lok, obar do dikko bul eda mane je Twitter-ot ba Facebook-ot post-an mui share gocchong. Te ecche video olode te helle gelle helle mane officially je Pradhan Mantri Narendra Modi jire padeye letter, aro se loge loge je external affair je minister age, tare mane te letter padeye, mane request gocche Bangladeshor Changma unotte mane abaj tulibar. Te mane hoyekkan demand rageye. Hi hi demand gocche ba letter anot hi hi likke mui tomare video bo mujungandi hom. Video bo ekka dole dale seyo aro share guri do. Te iye ama Pradhan Mantri Narendra Modi jire te mane request gocche de Bangladesh je minorities against-e je iyani ingsiyani or, siyanitte mane abaj tulibatte mane request gocche. Te aro se loge loge je Buddhist Chakmagun te do mane ei je discrimination ba persecution mane mara haba habi je face gotton, siyanit mane focus guribatte hoye. Te se loge loge je mane advocacy je Hindu advocacy age, mane Hindu unotte mane abaj tula jai, sorkare mane Hindu unotte bej concern, ta je Buddhist unore hitte mane exclude gocchon, tarare hitte mane patta no don guri hoye. Te se loge loge te mane iyet hoyekkan se paribatte mane iye je ghor dogan, je property je jala oi, mondir je hiyong bhangi de oi, siyani mane ekka ekko te mane ullekh gocche. Te basically ullekh gocche je Ramu je violence age tumi ei pudun se pariba, iyen je mane Bangale ba Musulmane gocche iye. Ei anenedi te hoyede mane ekkan action lobatte. Call for mane action, immediate mane intervention gotto. Iye Bharat sorkar mane intervention gotto. Bangladeshot agonde Changma Buddhist unore tara safety aro security te mane ham gotto. Te se loge loge je Jaishankar eder age, tare mane letter padeye. Siyot te hoyede je Chakma Buddhist unor je against-e je mane violence oye, te siyani mane hissu mane response di noi, tara intervention-o noi. Te aro se loge loge te mane je Bangladeshot je religious rights age ar je freedom age, siyani ninei mane hoyekkan hoda hoye. Te aro te mane details hoyekkan mane jankari maibar satte Bharat sorkarottun, mane Bharat sorkarot jo age, hi hi mane attack gora oye, properties ba life hi hi mane iye oye, loss oye se attack-ot, siyan mane te demand guribar chesta gocche. Te aro se loge loge te mane demand gorer, mane iye Indian sorkare siyot mane dol role hele do, ba religious je minorities, indigenous people agon, taratte mane abaj tuli do. Se loge loge je diplomatic mane je sodocchan ba sine siniyan tar mane power-an use gurinei Bangladeshore mane hodo tar je moral responsibility mane Buddhist unore baje do. Ibe Modi ji, ibe Bangladeshor je Pradhan Mantri, sibe mane iye gotto, iye ekkan ham sale do mane diplomatic iye policy loi Changma aro je Buddhist agon tarare mane iye bajebar chesta gotto, taratte mane abaj tuli do. Singori mane te officially letter padei de. Te iyen mane dega jatte te je goto barot do bana Facebook-ot post gocche de. Te iyet post gorana poredi te siyot manjottun monobol peinei ba Changmaune share gocchon, like gocchon, siyot comment don. Siyani dinedi te aro nuo guri officially mane letter padei degoi. Tumi mane tar timeline-ot Facebook-ot tumi jeinei sei pariba, ibe do Prakash Ambedkar, jibe tin polla mane iye elo, iye MP elo, te se loge loge te Baba Sahabor te nadin. Te iddur ei video bo, iddur hone thum gurim. Te tumi je ta monobolan aro barei dibatte ta timeline-ot jeinei dole comment-o guri parogoi ba share guri di paro, iddur hone iyot hodan thum gurilung, patturu turu.